Hai mayam, ahanmꯛꯇꯗ Kangnai Mubang channel gi maikaydagi mayambu taramna okjari. Ado ngasi amuk anauba video amuk puduna lakjare. Mayamna tharoi thongba chabiro habdo ngasi tharoi thongba chajarage. Ado anauba paw ma oina ngarang nahan aigi subscribe se yam thina solambane. Ado handak numit kharani sida jara henggalaktana aise hajikse aina pamjariba 1K subscriber se yausilae. Aduna aise harauba phongdokpa oina aina mayamda giveaway yamba yamdaba giveaway macha amamamdang tawjage hena khanjai. Ado giveaway gi matangse aigi oinadi aigna ngasi thagatsariba video sida mayamna comment amamamdang pibiro comment sing sidagi mayam aigi friend sing mayam ichili now mayam sing sigi comment amamse loina lokatsaraga mathangi video da ai lucky oiba mioi misak singdo ai loina lauthokjage. Matung tarakpa matamdasu mayamgi support adum tawbiyo aina su mayamgi penanaba ngamnaba adum honajarake. Sungsoi soidana sigi video sida mayamna comment amamamdang thajin biramo ai soidana yamgi comment sing lokatsaraga ai soidana mathangi video da giveaway tawbagi video da thagatsarake. Adoragadi mayam chabaromda mulase aduna ahanbada yen manungsaga tharoiga thongba ma tawre adagide hangam champut am yaure salad khar yaure yerum thongba am yaure aduga umurok angangwa phajei umurok se du horen khangba khangdabde khangde ado horen charaga yengminarse mayam umurok se phadi phajei adudi mayam chaba horse mayam haujarage ahanba baachidi atai kem lauroi sum si hana tawge. Tharoi che chabase yamna di nungaitabane mase du chabudi loi chajaraknaba honage. Chaminase ko mayam. Ơi sampu se hao ni se sampu se không phải rất tao hụt kìa nào kìa hả hao nhà thì đúng hao ra mayam handaki 1K huyauji ai tasek na ngaya mangda bo sumanga lakani thale sajarude ado yam thina mayam support ki mayam ki support se angakwa ngoi le ne
hꯧꯔꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯊꯔꯣꯏꯗ ꯐꯪꯗꯕ ꯂꯥꯏ ꯊꯔꯣꯏꯅ ꯐꯪꯕ ꯂꯥꯏ ꯊꯔꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ 하오래 하오래 다르지 다르지 마마지는 뭐 싸면 강어들 하고 그냥 자 lại thôi chứ mà các bậc phải làm tài ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯄ ꯏꯟꯖꯥꯡꯗꯨꯗꯅꯦ ꯆꯥꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯃꯦꯟꯗ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯁꯨ ꯀꯥꯎꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯖꯔꯛꯀꯦ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯥꯏ ꯊꯔꯣꯏꯁꯦ ꯍꯥꯎꯗꯤ ꯍꯥꯎꯋꯦꯕ ꯌꯥꯝ ꯑꯗ ꯃꯃꯥꯡꯁꯦ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯅ ꯂꯩꯕ ꯀꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯃꯥꯏꯁꯤꯅ ꯐꯔꯛ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ
ꯊꯔꯣꯏ ꯃꯃꯥꯏꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯆꯥꯕ ꯕꯤꯠ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯆꯨꯞꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯣꯔꯣꯛꯁꯨ ꯁꯥꯔꯛꯑꯦ ꯃꯀꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯃꯦꯟ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯀꯥꯎꯒꯅꯣ ꯃꯊꯪ ꯒꯤꯐ ꯑꯋꯦ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯊꯪ ꯀꯃꯦꯟ ꯑꯃꯃꯝꯗꯪ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯒꯠꯆꯔꯛꯀꯦ